Incorporated. Matyana ka mo, magdangog kita ni Istorya Bicolnon. Taong lipod ni Ireno A. Alcala. Magtabi mo kapiyang ni Tantan. Kumalak ko kasabadot. Makahoy asin. Madikim na lugar ha. Pagiramdom ni Saring na sa iyang nanay. Iyo po, Nay. Sabi ni Tantan. Pilmin mo na lang po yung sinasabi sa kuya. Ay ba, ang maligawan mo. Sabi ni Saring. Nagmi ka pating nakakawat sa luwa sa sinabapanggihan ka. Ang mga buklot ka na anay, di pagtumpagon, istara niya ng mga duwende. Tugon pa kay ni. May mapupag ang duwin din, Nay. Reklamo ni Tantan. Sa comic lang po siguro yan. Victor de Pingani din ikaw itong nailing may buklod ni Pau Pau daw sa data ninda. Siya man po kaya naging kanyang sako. Susko po. Napakro si Saring. Tay mong gayotron yan. Sarap mo pa pati ka mo mga aki. Halaka, gusto mong kaanong kanina sa mo ni tatay mo? Kamo ko po. Simbag ni Tantan. Iyo palan. Magsakdo ka na daw sa bubon niya sa may sapa. Panoan mo yung tubig ang tulay ha. Saka itong dalawa kanta. Aangot ng ka na naman ni Ate Sandra mo pagapot ka ito. Sabi ni Saring bantang pigtatabyon sa duyan ang bunsong aking babae. Pero may na lang akong sinusubo. Reklamo pa kani. Siyempre, tay kasi na ang katabang ko digdi. Mayo pa si Tatay Abdon mo. Dumali ka na ata. Baad babagyan ka dyan. Pirang bulta mo pati yan. Pawalat pagsabi ni Saring bantang naghiro naman tanga ni mag-ipos ng pamanggihan maski alas 4:30 pa sa daning hapon. Nagkakagaw-kagaw pa sa payo na ginawa kang 8 anyo sa si Tantan ang duwang balding plastik na kaya niyang buhaton. Nagdadaradalagan pa siya pasirin sa may bubon na 50 metros ang rayo. Sa buot niya, dadali-dalion niya ang pagsaklo ng tubig sa bubon. Malinig ang tubig, maramismis ang lasa pero may papakalagaga ang paninanay Saring niya na ginagamit sa pagtimpla ng gatas para kay Bunso. Tabi po. Ang sabi ni Tantan sabay krus sa angog asin sa daghan. Nagpuuna siya magsarok ng tubig, igunda kulang suro o bagol ng nyog na yun itang ginigibong pangharok o pansaldok. Nagsusumarom na kang matapos sa pagsakdo, kinakasulit niya ang pagpano sa dalwakan na tabayan ulit na kulat talaga ini. Likay siya sa pagkawikaw sa irarong kaini para linigan at sinmahali ang lumot, baad babaranaan, anggutan na naman siya ni Tatay Abdon. Pagal na siya. Nagabot naman gikan sa eskwelahan ang mga ni Sandra niya. Matalento at talentado ini, asin maggraduar na sa high school. Nay, ikaw pa pong bahaw na maluto dyan sa kapinangat. Nagutom po ako pagsakdo. Sabi ni Tantan. Ay, ikuha na noy. Kuha na. Luwag na dyan sa bagong sinakla para mainitan ang tulak mo. Inganyo ni Saring. Luminuwag man tulos sining baluto asin kinamot na sanaan panirang pinangat sabay rama sa baluto mas kinagdalaso-laso pa. Dahil na naman ang alok si Tantan. Sabi ni Manay Sandra niya. Kakana lang, Manay. Ang aram ko kaya nagpapasiksik ka kay Dandan. Sabay ngisin ni Tantan. Kinudot ni Sandra sa kilikili si Tantan. Aray ko man. Pumundo ka dyan. Matapos mo na kong kudayan, oh. Sabi kang batuang tugang. Uy, dahil ka mo kayan, mga ake. Sabi ni Saring. At mari baraw asin mapumatay ng bunso ni dugtugang. Arog kaning pirmi ang lambingan kang magtugang. Halagwat kaya ang pag-aki ni Saring kaya si Sandra nasa elementarya na kang sinunod. Marikas na natapos ang amay na pagpamanggi ni Tantan. Ika naman maghugas. Ako nga na ang pirming para sakto ng tubig digdi. Sabi kay ni sa atin niya. Ika talaga. Mantang napapangising simbag ni Sandra sa ngud niyang tugang na lalaki. Hoy, dahil tulos magigda dyan sa sala. Paglakaw-lakaw ka ko na para matunawan ka. Sabi kang nanay Saring niya. Nayuman sinunod niya, duminalagan tulos si Tantan sa katayid ni Dangharong kung sa'y nakaistar ang amigo niyang si Pau Pau. May bakanting lote na may buklod antes makaabot sa harong ni Pau Pau. Nagpatabi apo siya. Nangalas siya kami maabutan siyang albularyo sa harong kamag-agum na Milo asin Minggay. Hain po si Pau Pau. Abot ni Tantan. Day kang una maglaog, Tantan. Saway na sabi ni Milo. Pigbubulong kaya ng albularyo si Pau Pau. Sabi ni Minggay. Nakaigo daning taong lipod ang kakawat mo. Dugang pang sabi ni Milo. Tay kaya iyan nagsusunod sa mga patanid mi na magpatabi apo sa kaday magparaigo-igo ka mga burubuklod ka mga anay. Sabi pa ni Minggay. An usipon sa iya ka mag-agum, bigsan tigwar kang albularyong stata merto si Pau Pau.
Ang sabi na kaigunig taong lipod, maringani ta puti, kaya mabuot da ini, sulaminting ang tulod o alay, maluto asin sa katubig lang. Nagkaigwalang ng kalintura, takong itom, bad ikagadan ka ini ang nangyari. Hay, ang mga kikengon niya, dahil na nagtutubog sa kapre, sa duwende, tikbalang, pati anak, asin mga taong lipod. Istorya ni Tata Merto. Siguro, isi man nito ang istorya ka mga mabuo na sin may isa na anghel sa langit. Nasa Biblia yan, nagralaban sinda, si Lucifer ang rebuilding anghel, asin mga kampon niya, asin ang mga arkanghel sa liderato man ni San Miguel. Alagad ang mga daay nagkape, itinapok manggiraray sa kinabahan, asin nagmamaot na makabulta sa langit. Yan ang mga elementong ini, mga inaapod na taong lipod. Napaisip si Tantan. Igwamang kaya siyang na-eksperyensya ka nakaaging simana. Garuma lang siya nangingiturugan, pero napagmata siya kan madangog ang mga sararadit na tingog na nagkakarawat sa pamayuan niya. Garo pigbuburugnot ang mga buhok niya sa payo dahil siya makahiro, alagad buklat ang sayang mga mata. Sabi kang matinis na tingog ni sadit na nilalang. Kan makaharali ang mga ini, nakaarinaw na siya sa kadikluman kang suyap. May patintihan kay sindang ilawan sa kwarto kan mga magurang niya. Asin nakagiyos o nakahiro na siya. Sasabihin niya sa nanay saring niya ang nangyari sa iya. Posible kaya?